Tadi ada info perwakilan dari Pak Sibul Hajat yaitu Pak RT Atun, katanya Bang Dono mau ke konjen di atas panggung. Iya, di Persil. Iya, kita tunggu tuh lagi jalan. Ya, buat Yusuf Tuber, Yusuf YouTuber dari Pak Haji Ali Bewok, ya, di subscribe langsung ya, Bang Surya. Kira-kira dari keluarga Pak Hajat, Pak RT Atun udah siap? Ya, Mandor Abel yang punya derita di atas derita. Hah? Susah dulu. Banyak udah ini mah. Sini Neng, keluar Neng. Sini. Udah nggak apa-apa ya orang ke konjennya langsung mobil dua. Je, sudah satu aja, duanya kapan? Sudah satu aja. Duh, bu pimpinan. Ini sekali lagi buat keluarga besar Pak Hajat, Pak RT Atun. Oh ya udah jalan no. Ah. Mau kemari dong, mau saya. Cek kamu ngapain? Tahu, ngapain takut ya? Takut habis waktunya. Biasanya kan aku berdua ke belakang sana. Gak mau kalah dia ya. Wow, penontonnya banyak banget ya. Ini muterin yang mana dulu nih? Iya, yang mana aja. Aduh, seru banget ya tadi lihat biduan yang dua itu ya. Iya, benar ya. Iya. Pak RT Atun. Ya disambit pakai itulah apa gitu. Itu dia ngapain? Ini dia ngapain? Mau nyari dia. Emang dia tadi dipanggil ya? Ah, sama Bang Adar dipanggil. Kaita, kamu nggak mau senggol-senggol relasi dulu gitu? Ah, emang habis ini. Habis ini aja iya. Ya. Pada antri aja dulu ya. Iya. Tenang, ini penyanyinya ada 3 loh. Iya. Kamu ngapain? Yang satu mah nggak bisa goyang. Yang mana? Oh, yang itu tuh. Yang lebah mana? Udah amat. Ya Allah. Hati-hati, hati-hati. Iya. Ini anak ikut-ikutan aja. Kali ya kata Bang Dodo kamu di sini. Ya buat Bang Kubil, Teh Armit dulu bentar ya, ngituin yang hajat dulu nih. Buat Bang Robert, Pak Mandor Abel tak lupa. Ini Bunda mau goyang gitu atau mau gimana? Ke konjen apa itu ya? Oh nyawer, boleh ikutan nggak mengutin sawerannya? Di bawah. Oh, bener ya? Ibu mau ke konjen. Nah, mungkin dari perwakilan tuan rumah mungkin ada ucapan dan kata. Ada. Ke konjen, ke konjen. Iya tadi ibu ucapannya mau ke konjen, ke konjen. Ya mungkin ibu buat mewakili ya Bu. Ke konjen, ke konjen. Ntar dulu. Ke konjen, ke konjen. Iya gue tahu ke konjen pasti ada omongan tuan rumah. Ibu yang mau ininya. Ada, apa nah, Bu, naik Bu. Iya, ya mungkin hadirnya tuan rumah pada malam hari Bang, ini. Kalau bahasa kekonjen di kampung saya sesajen itu. Kekonjen mah itu. Yang nyawer ya? Hah? Nyawer ya? Itu yang duit diaur-aur. Ah, lu rada PA lu. Lah kenapa? Kekonjen. Oh, itu yang dipakai Samsi. Oh, iya, Bang Antoni tuh ya. Waduh ganteng Bang Antoni. Iya, Bang Tony. Sama Neng Siti Yunani Uyun. Iya, cantik sama ganteng sama pas udah sepasangan ini. Mana? Itu. Bu, mana Bu? Iya, belum ya, masih di bawah. Di bawah Pak RT-nya mah kali ya. Iya. Kacamata lu pakai, jangan taruh di jidat. Orang pakai kacamata burem mata gua bingung. Emang no kekebulan asap si ono no, nabun mulu dari siang no, serius. Anak tuh dari tuan rumah ya. Oh iya. Tuh Bu Nani tuh. Ya, Bang Rapi, sini perwakilan Bang Rapi. Bang Rapi perwakilan pimpinan Bung Rapi ya. Sini ya, pimpinan kita. Sini gua panggil apa abang apa entong? Ah, panggilan nong, tong. Tong sini tong. Ya sini tong. Perwakilan, ayo. Ya, aduh. Jangan nang diam di situ perwakilan. Bedanya tulus sama gua nih anak ini. Lagi kecil gua gendong-gendong, udah gede emang nyoncong sial. Dadah. Waduh, waduh pakai tuan rumah muka konjen nih. Ganteng kagak Bu? Wow, jelas ganteng. Orang sini mana yang nggak naksir sama pimpinan kita? Atuh. Oh, emang kagak bawa ya? Coba sebentar ya, bentar. Ini dulu nih bentaran. Maaf. Ini. Ya. Ya, sebentar ya. Karena tuan rumah mengadakan acara kekonjen atau adat istiadat, mungkin ya karena sedikit banyak beliau sudah mengungkapkan kata-kata mungkin apa diwakilin apa dari ibu? Oh ibu, iya silakan. Wakilin tuan rumah. Ya palingnya kan ada. Ayo Bu, keluarganya Pak RT Atun. Udah ini mah panggung ini mah kuat. Uji cobanya udah helikopter jet. Kemarin helikopter turun 8 di sini. Baru orang desain baru. Ya Bu, naik Bu semua Bu. Iya. Ya, tuh tangan gua korban lah. Ini jadi nggak pakai kidung nggak? Cuman nggak ada ucapan dan kata-kata nggak ada. Oh gitu ya, Bang Rapi. Ya, bahasanya gini, ini mah adat istiadat. Ya, biasanya yang bontot itu disawer, bahasanya ke konjen. Ya. Abang, maaf geseran kemarin biar agak penonton agak bisa melihat ya bahwa malam hari ini tuan rumah yang bontot mau nyawer ke konjen doang minta disaksiin, udah gitu aja. Biasanya 3 kali, kalau ke konjen biasanya 3 kali. Ya, biasanya 3 kali kalau ke konjen. Dar. Panggung udah naik. Kasih musik, kasih musik. Oke, siap Bang musik Bang. Iya, udah berapa kali? 2 kali ya baru ya? 2 kali atau 3 kali udah? Pak, udah berapa kali Pak? Oh, sekali lagi baru 2 kali. Mohon bersabar ibu-ibu ya. Ya, baru 2 kali, 1 kali lagi. Ya, tolong ibu-ibu santai sejenak, mohon maaf dulu ya. Ini yang terakhir, siap-siap. 3 kali penyaweran, mohon bersabar buat para penonton. Ini yang terakhir karena sudah yang ketiga kali. Siap, 1, 2, 3. Rebut, ya. Yang banyak milik rezekinya pasti yang terakhir. Sudah 3 kali penyaweran ya. Yang terakhir mah biasa dikantongin biasanya mah. Buat biduan. Oh, jangan, recian, kadoyan. Siapin biduan ya. Ya, buat biduan siapin. Soalnya nganggur nih biduan. Kecupan terakhir kali ya, kecupan terakhir. Ya, buat keluarga besar tuan rumah katanya jangan turun dulu, katanya requestnya kecupan terakhir. Duda Araban apa nih? Duda Araban. Di aur-aur ya Bunda. Ada yang minta Duda Araban, ada yang minta kecupan Bunda terakhir. Di aur-aur ya. Soalnya setengah jam nih. Udah. Duda Araban, ayo Duda Araban. Panganten nggak doyan kali duit recehan ya? Bohai mah mau sih, buat di mobil. Kebagian gak itu buat Bohai? Iya. Oh. Dulu Bang Satiri. Iya, bentar. Dulu sabaran. Soalnya lagi nyisain buat biduan katanya. Ini kasihan ya apa-apa gak. Lagi nyisain buat biduan. Iya. Oh. Tuh nanti kita begitu, kita nanti yang begitu menang tuh. Ini ya rezekinya. Kita begitu nanti. Oh iya. Jodohnya belum ada. Kita ke konjen. Ntar kita mah Bang Abel, Bang Kubil tuh. Oh, iya. Pak Samit, ya. Bang Robert. Bos Robert. Tahu ayah. Pengen begitu. Yang satu menyengir aja. Sawer ke belakang kali ya. Ini kirain mah buat biduan kali. Kantongin dah Bang. Kan banyak tuh kena. Iya, iya. Udah Araban ya. Iya Bang Satiri. Iya, iya. Bener ya. Iya. Udah ya, giran aku soalnya Bunda ya. Ya. Coba karpetnya dibawa nih. Karpetnya dibawa. Ntar dulu, ih. Gak apa-apa, diaur aja. Lagi cari serak. Diaur aja gak apa-apa. Diaur aja. Ayo ya, kita goyang. Gak apa-apa. Ya. Oh, dicampurin aja yang ini mah ya. Tadi ambilin sama yang ini campurin aja. Ngomongnya sepisan, gue pengalaman, sing gue demenan, Duda Araban. Buat apa? Kembali ya, buat tuan rumah keluarga. Buat tuan rumah. Buat manten. Ayo goyang, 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 goyang. Ngomongnya demenan, janji kawinan, nyatanya sampean cuma bohongan. Ayo sayang ditarik dong. Oh iya. Buat pengantin. Cak, cak, cak. Yang ini dong. Buatan rumah sekeluarga. Buat pengantin. Asik. Oh iya. Buat pengantin, tak lupa. Asik. Bunda. Asik. Ini lelakiannya nggak nyawer ta? Ayo Bunda. Buat keluarga Bapak Atun. Buat pengantin. Ayo lagi sayang. Lagi-lagi babe durun kakak. Cari eru milih kula. Tapi barang wis tekan. Malah sedih tinggal lunga kakang balik maning karo rabini. Aduh. Sudah apa? Ayo. Oh ya. Ngomongnya demenan, janji kawinan, nyatanya sampean cuma bohong. Buat keluarga Bapak Atun. Goyang sampai bawah kaitan. Pengantin. Bapak. Buat pengantin. Buat keluarga Bapak Atun. Ayo sayang. Oke. Lagi enggak? Goyang. Asik. Jangan semuanya satu-satu. Lagi-lagi lebih turun pegangan. Cari arep milih pulang. Tapi barang luis tekan. Malah sedih tinggal lunga. Oh ya. Tarik habisin bunda. Buat pengantin, buat keluarga besar. Ngomongin temenan, janji kawinan, nyatanya sampean cuma bohongan. Goyang. Udah belum ini ya kali ya? Udah belum? Udah belum? Lagi-lagi lebih durut tekan, cari arep milik kula, tapi bareng wis tekan, malah sedih tinggal lunga. Ayo buat tuan rumah sekeluarga. Ayo cabut lagi sayang. Oh ya. Ngomongin demenan, janji kawinan, nyatanya sampean cuma bohongan. Ini goyang. Gak mau ah. Oh ya. Ayo sayang, tarik sayang cantik. Mau dong pengantinnya. Goyang, goyang. Lagi. Lagi lebih durun makan, cari arep milik kula. Goyang. Tapi barengku, Makasih sayang. malah sedih tinggal lunga. Udah. Iya, makasih Habisin ya bunda. Makasih, biar pada berkah semuanya sekeluarga ya. Makasih ya sayang. Arep milik kula. Iya, makasih ya, biar berkah sekeluarga ya. Amin. Iya, amin ya. Nih. Jangan dong, jangan diturunin dulu. Aduh, aku belum nyanyi. Iya. Iya. Buat Teh Army. Buat Bang Kubil, ribet ini baju. Ih, ribet jasa baju. Iya, hati-hati. Turunnya hati-hati ya. Iya. Awas hati-hati. Dibantu, Iya. dibantu, dibantu. Iya. Iya, Bang. Iya. Yuk. Buat Bos Kubil tak lupa Bang Abel. RT Joko, Mandor Sarip, Mandor Edi. Bang Robert. Iya, buat Mas Robert tak lupa. Kata hatiku, kau sayang padaku. Oh, namun kiranya itu hanya palsu. Bukan karena bayangan, juga impian yang kulihat jelas kenyataan. Buat Teh Army. Siapa yang sudi ataupun mau orang yang dicinta bermain mata. Buat Areja, Teh Army, asik. Bos Kubil habis ini ya. Sabar ya sayang. Pelan-pelan. Teh Army, Abe. Areja mana Areja? Areja. Asik. Untuk mencari gantimu, lima masih ku dapatkan. Kalau hanya untuk mengkhianati cinta. Asik. Aku masih punya hati. DP-in Areja. Aku masih punya rasa karena ku menjaga Areja. kesucian cinta. Namun balasmu hanya air mata. Ada Reja. Ada saya ini. Kata hatiku. Buat Bos Reja. Iya. Bang Dadang. Asal. Bos Reja. Goyang dong. Bunda. Bunda Nani. Bunda Nani. Bunda Nani. Teh Army AA Reza. Ayo. Bang Kubil habis ini ya. Nih lu kesini ade kalau gua mah. Ade. Abang. Oh, iya. AA lagi AA. AA lagi. Asal. Untuk mencari gantimu, delapan masih ku dapatkan. Kalau hanya untuk mengkhianati cinta. Bos Reja. Se. Oh ya. Oak, oak. Oak. Bunda Nane. Kayak Teletubbies saja kali ya pelukan. Mau dong dipeluk sama dia. Bunda. Masuk. Miss Boy. Ayo. Asik. Buat Teh Arni. Mau dong Bunda Nani Bohai. Bukan. Habis siapa? Bunda Marsini. Iya. Bunda Marsini. Oh Marsini. Oh besan. Oh iya deh. Oh besan. Lagi Bunda. Bunda Marsini. Bosin. Bos mobil. Goyang lah. Mana Bunda goyang? Marsini. Mobil mana ini? Apa? Kata Aku kau sayang. Bunda Marsini. Cek. Goyang. Asik. Bos mobil mana bos mobil? Ada ini kelihatan lagi. Bunda Marsini. Asik. Nempel amat nih. Asik. Bos Kubi. Tuh dia. Siapa namanya sayang? Kenalan dulu, kenalan. Bunda Marsini. Ada Joko. Bos Robert, atau Joko. Kata bos kubil sayang padaku. Oh, namun kiranya itu hanya palsu. Andar Sarif. Bang Kanan. Amanda. Kembali buat yang punya lemo. Bos Win. Bos Kubil. Amanda Rabel. Bang Robert. Asik. Bos Kubil. Yang punya empang, lemo. Bang Kanan. Untuk mencari gantimu. Bos Kubil. Jika masih ku dapatkan, kalau hanya untuk mengkhianati cinta. Bang Ana. Asik. Asik Bang Ana. Bohai masih punya hati, juga masih punya rasa. Apa dia ini? Empet terus dia tuh. Udah gue pagi-pagi dah. Kembali Bos Gubil, Bos Robert. Bang Kanang. Untuk mencari Bang Kanang. Agar makan tanaman. Tiga masih ku dapatkan kalau hanya untuk mengkhianati cinta. Bang Kanang. Bos Gubil. Cinta Balasku Bos Gubil. hanya air mata Bos Gubil, Bos Gubil. yang kau berikan di dalam hatiku. Kata hatimu kau sayang padaku. Oh. Kesinian yuk. Kesinian ayo. Udah sini kemana? Sini aja. Kita berdoain. Kirain tadi udah ada Bang Joko. Bang Kanang. Bejibet joget nih, ampun. Asik, asik. Bang Kana, Bang Kana. Untuk mencari Bos Gubil. Lihat, lihat. Kuda masih ku dapatkan kalau hanya untuk mengkhianati cinta. Udah sini. Ayo sawer lagi. Ini kesinian tuh saya. Aku masih punya hati, aku masih punya rasa. Bila ku Namun balasmu hanya air mata. Ya. di dalam hidupku, kata hatiku. Bos Gubil, Bos Gubil, Bos Bang Gubil. Kana sayang padaku. Oh, namun kiranya itu hanya palsu. Sinar terang. Duh. Buat yang punya lemo di sana kembali. Bang Kanang. Bandar Sarif. Untuk mencari Bang Kana, lima masih ku dapatkan kalau hanya untuk mengkhianati cinta. Rasa karena ku menjaga kesucian cinta, namun balasmu hanya air mata yang kau berikan di dalam hidupku. Karena hatiku Udah di belakang ada nyawer. padaku. Oh, Namun kiranya itu Aduh, Ma. palsu. Mau kemana itu dia? Hey. Oke, thank you ya. Oke, kembali. Yuk, makasih kembali tentunya buat Bang Kubil. Atas taburan bunga-bunga surgawi Anda RT Joko atau RW Joko, makasih. Bang Kana juga makasih ya. Juga buat Madura Asam makasih. Juga terima kasih yang sebesar-besarnya pula sekedar kali tentunya sebelum kami beranjak biar jalannya cerita lenong sambil menunggu merapikan alat-alat sound system kami atau alat-alat dangdut kami sebelum kami beralih ke irama-irama.